Bekkunore juju a patturu turu. Te engille social media-t ikko video hub mane viral, ekdom super viral. Te se video bot amar je dhormo ticcho bhante age, te nahi se milebo bidire mane Nagarajare dagede aide, Nagarajare te dage se milebo, mane milebo bidire Nagarajare dagede bolai nidede ai. Te ecche mui se video bo ninei hoi ekkan hoda hom, hoito bohut jonor mane sentiment hurt oi pare mo hodani suninei, hintu tobuyo hodo je puribo, haron hintu ole ek dagir harap lage bilinei ba gom lage bilinei sotto ganano mitte noi, mitte ganano sotto noi homme aide, te senotte je sotto sen je hoi puribo. Te mui jedokkani hoda hom, seni mui ekkan mo personal opinion no hom mui. Bekkani Buddhoi hoye da doge doge hom hodagani. Ar mui tomare degeyo dim, hubot hoye, hokke hoye, mui seni bekkani puri dim tomare. Te bego ekkami video bo se hi hoye. Sotto jodi Buddho oi thange, more thange de salam gorli. Kuno bhante hotte, hamakkai jodi Buddho oi thange oi, more thengat dori salam gorli hotte. Te iyen Buddho hare hoi? Ami judi mane Tripitok judi pori di oi, Tripitok judi porile sot Buddho ami di babotte Buddho iyare ami degi. Tripitok udaine ek olode Samma Sambuddho, dui olode Pacceka Buddho. Te jekkene se Tripitokkot atta katha ligodon, mane commentary ligodon, sekke se bor bor orohot bhantegune tara aro ek babotte Buddho mane ullekh gocchon, sibe olode Savoka Buddho, mane Sravok Buddho aide. Orthat je bhantebo ba je sijjobo nahi Buddho hoye doge doge, Buddho sigeye dhormo doge doge palon gurinei je orohotto lab gocche, sibere hoide Sravok Buddho aide. Te iyen olode tin babotte Buddho. Hintu te age mane bhante oi na noi, orohot oi na noi, sen do mui hobor no pang. Mui do aje ta mono bidire sumi no parongor, ta gyano bidire sumi no parongor, te orohot oi na noi mui hobor no pang. Hintu ekkan hoda mane mui hi hobar sang, te Buddhoi do te mane niyom lagedi, je binoy age, bhantegunor je binoy age, sot mane Buddhoi niyom lagedede, hono ekko bhikkhu sromone mane haro jono mujunge tara riddhi shokti dege no paron, tara mui bile iyen lab gocchong, ei margo phol peyong, o margo phol peyong, mui iyen parong, uon parong, mui orohot lab gocchong. Hono jone mane tara sini huli no paron de. Te iyot to bhante mane te nije nije mane declare gorette, te nije nije prochar gorette, mui Buddho, bai uju guri hodo gele mane mui orohot guri hotte aide. Te ekkuno tumi nije so, iyen mane hi gom, iyen hi mane Buddhor onusare thik age na nei? Mane Buddho je mana guri jeye, mane nijore nije singiri prochar no gorana guri, mui orohot, mui iyen uon guri je Buddho mana guri jeye. Te se je bhante te nije nije hor, mui Buddho guri, mane mui orohot guri hor. Te tar mane iyen hi mane gom na bojong, iyen tumi mane nije decide guri pari aide. Te se rule huttun ecche hole mui siyeno tomare purei dong. Ui agedi jekkene Bhogoban Buddho elo, Bhogoban Buddho somoyot bor ekko orohot bhante elo. Se bhante bo nang olode Pindola Bharadwaja. Te ekbar hi oye, je Rajgir, ekko je Rajgir nang age, iye Bihar idu. Se Rajgir sohorot sekke do bor city elo, jen bor sohor elo. Sidu bor ekko mane majon manuj elo de. Te sekke amolot do mane bohut dangor dangor sonyasi elak, bohut mane iyene purani home de sonyasir. Hintu sekkene dinot manuchunor sangadik hosto elo hi, sinode aide, hubo bile gom, hubo bojong, hubo mane fake, hubo gecche guri orohot, seni sinode hosto elo. Te senotte se majon manuccho hi gocche, ui agajot lamba guri ojol guri ekko baj hubinei, ui ojolot mane ekko sondon gacchoi baneye ekdom special sabek tangey degoi. Te te jani dede je sadhubo nahi, je sonyasibo nahi, se sabekko uri jeni se pari paribogoi, te sibe neje paribo guri aide. Te goda hodagan side jeye, side jene je, te hodo hajar hajar manuj ecchon sot sebatte. Te Pindola Bharadwaja nange je bhante elo, orot bhante elo, te uri jene je sabekko pari pari annegoi. Te pari ani onai bekkune amok puro. Puro tamottun tamot, tamottun tamot, goda famous oi jeyegoi bhante. Puro mane tar nang siri jeyede jini paide bile omuk bhante bile edikken edikken uri pare, edi shokti pare, edikken edikken guri ade. En gottede se hoda mane Buddho hanot pocchegoi. Te Buddho bhantere dagilo, dagini dagi sabekko bhangi peledi. Te se poredi Buddhoi hotte, iye, sirinne Buddhoi loge loge niyom lagede, hono ekko bhanteye, hono ekko bhikkhuye mane honodin tara nijor, hi hoide, name and fame, mane nijor iye nangotte, nijor mane nang haibatte, upasokottun mane sroddha pebatte, upasokottun mane seba jottono pebatte, mane je hono ekkan karone mane te honodin iye riddhi shokti mane dege no pare, ba nije nije mui bile iyen peyong, ubon peyong guri te honodin mane prochar guri no paribo guri mane Bhogoban Buddho sidinne niyom lagedi. Ar iyen Buddho mane optional no ragai, option no de, mane bile no gole gom obo parapang, singiri no hoi Buddho. Direct hoide guri no pariba, sen jodi gole tomar mane binoy bangibo de, binoy niti bangibo de. Direct singiri Buddho mane rule lagede aile. Te senotte ikkunu bhante do te nije nije mane Buddho iyen ubon guri hor. Te sen ikku mui hissu no hom, tumi comment-ot hoba de aile, hi sen gom na bojong, hi bhanter mane binoy bange na no bange sen mane tumi nije hoba de aile. Te se poredi aro ikko bhante hi hoye aro sen ikko sebong ami. Ejar, joyo din ejar, e madi no arebong, e jaga no arebong, amar sugo din ebo, joyo din ebo, anando din ebo, sonar potaka urebong, rastri potaka urebong, Buddho potaka urebong, no laibo juddo, no laibo hababi, no laibo maramari, no laibo lega pora, no laibo saguri baguri, boil loi bajibonge, e sugo din ejatte, senatte nage don dibo de. Te ikkunu iyen do sen sunine mottun puro aji ejette bana, aji ejette de. Te bhante hotte, te mane je Nagrajabore dakke, se Nagrajabo bile engile emon guri dhon dibo, ekko amar hono lega pora no lagibo ar, hono bagan bagijiyo no lagibo ar, hono maramari no lagibo, bana suk, suk, suk pebong engile ami de. Te senotte goda Changmagun monot ragiyo, ha ha posoba lega pora sigodon, tenga poje horoj no goccho magana nale, tenga poje horoj guri lega pora no poriyo ar tomo posobagunore. Tenga poje horoj guri jaga no hinno, bagan no goccho, hissu no lagibo ar sini. Bhante se Nagrajabore dakke, se Nagrajabottun bekkani loi dibo bhante. Ame bana gum jei jei thele obode, bujila do de. Hissu no lagibo ar amar, lega pora no lagibo, bagan bagijiyo no lagibo, hissu no lagibo ar amar. Bej guri mone gorong Bangladesh Changma manuj obo rang iyeni de, te Mizoramot, India Changma manuj hobor no pang, dibo na no dibo bhante, hintu Bangladesh Changma manuj do no lagibo ar. De, te hub mane ekkan huji obo Bangladesh Changma manuj. Mor je punyo bol, gyano bol, silo bol, somadhi bol, progga bol, eta Buddhor shokti tore duge dangor, mor obo. Te ikkunu bhante aro ekkan hi olo, se Nagrajare bile, mane se milebore, te dano bol, silo bol, gyano bol, progga bol, hi hi bol, mui do hobor no pang sekkani, te bhante jekkani hoi. Se bola bile bekkani mane tare bore dette bhante de, mane bhante bore dette de se bolani. Te iyen do ekdom totally mane against Buddhism, against the Buddha's teachings hom iyede. Mane Buddho jingiri mane dhormoan sige jeye ekdom mane se biporit. Hitte Buddho hotte Dhammapada guri je ekko amar boi age, ortat mane Dhormopod. Se boibot Bhogoban Buddho hoyede, "Tumhehi kiccaṃ ātappaṃ akkhātaro tathāgato. Paṭipaññā pamukkhanti jhāyino mārabandhanā." Mane Buddho hotte, mui bana tomare pottan degei parimmi. Mui tomare bana pottan degei di parimmi, hintu se pottani adana olode sen toma ham guri Buddho hoyede. Mui hono tomare hana tulinei neje nw parim guri hoyede de Bhogoban Buddho. Te ortat Bhogoban Buddho te bana pottan degei dibo de. Sil palan gole hi obo amar, bile iyen gole hi obo, ugun gole hi obo, bekkani mane je dhormo, nirbano pottan mane Buddho degei dibo de ade. Hintu adana olode ama ham, Buddho te hon hana tuli neje nw paribo. Te hamakkai jani singiri jodi ekjono bidire ekjone jodi singiri gyan obol, gyan mane bore dibatto, ekjono bidire jodi ekjone mane sekke guribatto, Buddho te okkon goda songsarot jidukkun prani agon bekkunore te nirban neje loi thalogoi. Te bhante se special power an se, mane Buddhottun bej je special power age seni huttun peyegoi mui do hobor no pang noi. Te hoito oyo pare. Te hamakkai jodi ole mui mane bhantere hajjur gurinei hojoli gurim mi. Bangladeshot edok je mane jade jade haba habi maramari gotton noi, tare te hun gorer, tare te sej gorer. Hodo mane manje duk pebe agon Bangladeshot. Please bhante, sigunore tui ekka mane tor hi hi bol age, se bolani bekkani buri didai ekka tarare jadere nirban padede. Bejraguni hodok haba habi guribak, hodok maramari guribak. Tarare tor hi hi bol age, se bolani bekkani buri didai ekka tui tarare jadere nirban dibada. E bhantere mane mui sen hojoli gurim mi aide. Te tore dukka bari ko bolobo. Sadhu. Sadhu. Dure, dure. Sadhu. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu. Boli no porok. Sotyo. Sadhu, sadhu, sadhu. Naga dokke boli ok, punyo bole boli ok, gino bole boli ok, somadhi bole boli ok, progga bole boli ok. Sadhu, sadhu. Edak bolon dud kena pai, tara hobor no pan, dud lage den nagattun. Bol ok, sokti ok. Sadhu bad do. Sadhu, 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 sadhu. Aro khabe naki Nagraj? Dud khabe? Hete aro dud. Aro hebo. Sade age ne? Ahi age, bol. Sound nigile. Hono tinno boto haja manuj. Ditiyo bar, tritiyo bar, ajar bar, lokkho bar, koti bar. Buddho muni dan siboli mode kola khabe naki? De kola. Kola yo han don nage. Kola hebo. Kola khan, nage kola khan. Ei je 12 bosore. Etun de na. Kuli de. Nagraj, khao, kola khao. Khao, kola khao. Khao. Khao, dhore khao. Dhoren. Dhoren, khao. Sadhubad do. Sadhu, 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 sadhu. Khao, kola khao. Honna na hobor no pai, honna na hobor pai. Nagayottun mane dud lage, tara dud ha pore, tara hola ha pore. Mui do ene hobor no pang de. Hesabot dhuri mui mane jiddur ecche ole mane 12 bojor, prai 12 bojor hoite mane mui Tripitok porongor homme aide. Te 12 bojor hoite mui je Tripitok porongor, hono ekkan jagat mane mui sen no degong, no sunong mane je Buddhoi ei hoi jeye jot mane naggunottun mane sappunottun iye dud lage, hola lage guri de. Te dol hoda, mane special jodi power bola bhante thele special mane gyan pa jai de emon eyo. লাগবে না চাকরি বাকরি, লাগবে না লেখাপড়া, এত টাকা খরচ করা লাগবে না। দিব্য খাদ্য দিয়ে বাঁচবো। লাগবে না লেখাপড়া, লাগবে না টাকা পয়সা, mane edok tenga poisa horoj gurinei mane lega pora no lagibo hotte aide bhante. Ebar bile bana dibbo haiddo loi bile te manuchunore bajebo de. Dibbo haiddo loi ebar ami bajibonge, bujila do? Te dibbo haiddo hare ami sen ekka tomare bangi dong. Dibbo haiddo hoide mane dibbo mane hi? Mane debo hulo, debo hulo haiddo aide. Dibbo haiddo mane debo hulo haiddo. Ebar Bharodo Changmagune ami, Bharodo Changmagunore bhante siddur mane corona guribo na no guribo do mui hobor no pang. Hintu Bangladesh Changmagunore do hamakkai guribo parapang de. Bangladesh Changmagunore side no goccho ar tumi jum tum hissu gora no guribo, het het hissu gora no guribo, sagori tagori hissu no lagibo, dibbo haiddo heye baji pare ebar tumi. Bujila do? Te dibbo haiddo mane hi? Dibbo haiddo mane debo hulor haiddo. Te tarar haiddo hi? Tarar haiddo olode punyo. Te ami je hono ekkan jodi iye guri, hono ekkan jodi ami mane dhormo punyo guri, sekke ami tarare hitte amontron guri? Debota amontron ami hitte guri? Karon hitte ole mone gor ei jonomot ekko manuj sangadik punyo ham guri oi, te jani mane debo hulot je jormo oyede oi. Te tar punyogan oi, te jedokken mane punyo ami, se punyogan oi olode tar mane haiddo. Te tar jedokkon punyogan thebo, sedok din te mane debo hulot thebo. Punyogan jodi purele, te mane aro toledi juri puribo gide, te sidu hono permanent guri no agegoi. Te senotte jekke ami debota amontron guri, sekke tarare ami punyo bhag di, te se punyogani jodi pele tarar mane aro ayu barede aide, aro mane tara aro ek sajor mane bhat pelakke ai. Te se tarar haiddo olode punyo, tar mane debo haiddo mane hi de? Punyo. Te ebar senotte jedukkun mane Changma agon Bangladeshot, ar jodi Bharodot jodi bhante corona gorede, Bharodot Changmaguneyo hub mane amiyo huji, huji. Ebar bhante bekkunore punyo bhag didi, mane punyo habi didi, bajebode aide, palebode ai ebar. Te ittun bara hujiyo hobor ar hi age ar. To jodi Buddho oi thangan, Buddher noi gun, dhormer soi gun, songher noi gun, 84,000 trigunor tej gun, power shokti dongor. Mor janye bol, punyor bol, gyano bol, silo bol, somadhi bol, progga bol, ta hiye bidire duge dongor. Ei muhurte bol ok, shokti ok, madabo udu guri tuli parok. Madabo udu guri tulok, tulok, tul, mada tul. Sadhu, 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 punyor bol, gyano bol, shokti bol dugok. Sadhu. Mo belani tara rokto loi mangso loi mije dongor, bol ok, shokti ok, power ok, punyor bol, gyano bol jodi hiye bidire duge godi oi, ekkore mui janye boli, punyor bol, gyano bol, silo bol, somadhi bol, progga bol, ta hiye bidire duge jok, shokti ok, shokti ok, darok, darene ekkan naj degok. Tar mane silo bol, dheno bol, gyano bol, progga bol, bek dugi jok, dugi jok, ekka udinne udin naj degok. Ekka udinne udin naj degok. Te Buddho amolot do mane Bhogoban Buddho mane jot nahi desona gore, sot hodo hajar hajar mane koti koti prani mane joma odakke, hodo yakkha, mane rekkoj, hodo nag, hodo mane nanan babotte mane iye prani ai joma odakke sudu, koti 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 mane prani ai joma odakke de, iye Bhogoban Buddhottun dhormo hoda sunibatte. Hintu jemon mui ekka age hoyong je mui ecche ole 12 bojor song mui je Tripitok porongor, Tripitok hoite mane Atthakatha hi prai mane mui mane porongor homme aide. Ejo ekkan jagat o mui no degilung, ekkan jagat o mui no porilung, jot Bhogoban Buddhoi se naggunore naja bajedi. Te Bhogoban Buddho idu je je te do mane Bhogoban Buddho tarare dole guri koruna guri mono bidirettun odo ta mane koruna udure udinei mane tarare dole guri dhormogan sigei di dai, nirban pottan degei di, hodo mane sigiri gom, iye, desona dinedi hodo hajar hajar koti koti pranire mane dhormo pottan, nirban pottan degei di, nirbanot mane jiyonnoi tara. Te ekjonore do Bhogoban Buddho no holo ekkan naj dega guri. Te mone gorong mane bhante iye do, tar Bhogoban Buddhottun bej special power age do de, je jagat Bhogoban Buddho harore te shokti borei di no pare, te bana pottan degei di pare, hintu bhante do te nije shoktiyo borei di pare. Te senotte mone gorong mane bhante ekka hoito senotte seni gotte ekka naj gan sabor, ekka naj sabor de parapang de. আপনি কি বুদ্ধগয়ায় চলে যাবেন? আপনাকে সংঘদান করে দিতাম। উদ্ধার হবে তো? খুশি হবে? সংঘদান করে দিলে খুশি হবে? খুশি হলে হাত জোড় করো। আপনাকে আমি বুদ্ধগয়া নিয়ে চলে যাব। মুচলিন্দ রাজার সঙ্গে রাখবো। Te ekkunu bhante aro ekkan hotte, mane se nagarajabore bile, te Buddho Gaya neje no jai, sidu je Muchalinda nange je nagaraja age, ta loge bile mane thodo goi jai de. Te bhante iyen hon hobor pai na no pai hijeni. Iye je na, jigun nagaraj tan, tara nije mane ridi sokti paron. Tara nije mane thaj gorle 1 second-o bidire jidu mone sidu tara jei paron. Hijeni bhante iyen hobor pai na no pai, nahi bejarabo ekka tar hosto obo do jade, nahi senotte corona guri tara sidu baredi balette hore hijeni. To je misi jeye ta iyenot. Sini bekkani mui aji dongor, poriskar guri dongor, ekkorom ada pada songole bichine tani dongor, hissu no thok. Bekkan poriskar ok, poriskar ok, golden color ok, golden color ok. Madabo songe songe padolok sababik, jebhabe adi adi je gome je gom ok, gom ok, ekkore madabo tulodok, padolok, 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 ajur guri thok, ajur gor. Sadhu. Sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Hocchu bin no thok ar songe songe ekka hiyan padolok, sadhu, sababik ok. Sadhu, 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 hono sadhu. Bisti kichu no, doctor-o no laibo, boiddo no laibo. Te Bangladeshot Changma area-t hodokkani hospital age. Hospital-ani bekkani tumi sini side guri dogoi. Hospital tomar no lagibo ar de. Hono ekkan jodi osuk bisuk ole bhante do anno, bhante do anno noi, te bekkani attan edokke gocche de, edokke. Edokke jodi gore attan bek iyegani bede bede nei te suji lobo. Bujila do? Bekkani te poriskar dibo, bekkani haje dibo, bek bij, bedi odena bekkani te suji lobo de. Te tumi sida no goccho ar ebar. Ebar tomar hospital-o no lagibo ar, daro dormo no lagibo ar de, bek te suji lobo bekkani. Ei tuna dole dale lega puri pare para, lega puri para, IA pass, BA pass guri gera saguri guri pare para. Sakke da gom jami pene oi. Te mui do iyot mane ekdom amok. Iyot mane bhanter hodani no miler homme aide. Haron hitte ole ekka ekka di bhante hotte no lagibo lega pora, no lagibo mane edok tenga poije horoj guri guri mane lega pora sigibar, tenga poije horoj no goccho, engiri hor noi. Aro ikkunu hotte dole bile lega pora sigi pare para, dole lega pora siginei saguri pai para guri hor de. Te iyot iyot do ta hodani tar mane pibile pikki or. Te mui do siyen buji no parongor muiyo. Ta hodani sunode sunode moro dimakko iye sokko iye mane mada bagibar okto or moro. Te mane hekke guri hor hakke hoide lega pora no lagibo. Tenga poije horoj guri lega pora no poccho, saguri taguri hissu no lagibo. Ha hoi dole guri lega pora sige sugai saguri pai para. Hijeni mui hissu buji no parongor de. Ikko do mane sen do se video bo selong. Te mui mane siyot je commentary gocchong. Te hoito mane mui de ekka bej hono ekkan hoyo parong, mane ek dagi harap lagi pare. Te mui bekkunottun mui map sang, mui jani hono ekkan mane bul hoda hoi thele, te mui didi je mane mui aji aji mane hoi ekkan hoda hoyong. Te siyot gecche mor mane sini sunile mor aji eje, te tomar nijeyo mane hoito dole jodi sode tomar nijeyo aji ebo. Te mui sen mane tarare tatta guribatte mui no ajong. Mane gecchuri mor sini mane aji ecche senotte mane mui aji eje mane aji rage no parong homme ede. Te senotte tumi sini hissu mone no goccho, mui se tare tatta guribatte mui sekke no gorong. Just mane mui ei video bo mane tare nang harap guri dibatte ba hi iye tare tatta guribatte banangor seno noi. Mui just mane iye mui banangotte ole ekko awareness video. Hitte, haron hitte ole ene mui mane mui jiddur dhormoan bujjong, mui jiddur mane dhormoan bujjong, mui je ene mane mitte dristi. Ne? Haron hitte bile mitte dristi hongor mui. Gecche Bhogoban Buddho nije hoye, ekjone ekjonore hono mukti pottan, mane mukti di no pare, ekjonore hono ekjone nirban neje no pare. Je nahi dhormo podedi adibo teyo mane muktiyan pebode. Bhogoban Buddho nije hoye. Te bhante tar huttun peye goti te se shoktiyan. Je mane te e bol, o bol, hi bol bore dette. Te tar mane iyen hi, iyen olode mitte dristi mane. Te jedok dine ama somajot mane edokken ami mane upasokkune madi no udibong, upasokkune mane nije ami iyeni hobor no pebong, dhormogani hubon sotto hubon mitte hobor no pebong, madi no udibong, sedokkun jong amare mane edokken guri mane hi hobo mane bul banebar seba komme ene. Te ami judi dhormoan judi nije puri di oi, ami judi upasokkune dhormoan judi nije gadi di oi, bujibar sei di oi, sekkene mane edokken mane amare hono jone bul banebar chesta no guribak ebong bul baneyo no paribak, ne? Te senotte mui jidukkun nahi amar Changma somaj agi, bekkunore mui hojoli gurim, mane bana nange Buddhist ole noi, bana nange Buddho dhormo manile noi, mane Buddho gicchore hi hoi jeye, amattun hi gorana dorkar, seni amattun mane bujana dorkar homme ede. Senotte mane bekkunottun amar dhormoan horibar dorkar, seni homme ede. Te tobuyo mane mui jani hoi ekkan bul hoda hoi thange oi, mui mane map sang, judi mane haror judi mo video gunine judi haror iye harap lagede oi, mui sigunottun map sang. Hintu mane tumiyo nije morot puri babi seyo, mui jeni hongor seni oi na noi. Karon hitte hole Buddho jeni hoye se doga judi hole sen na dhormo de. Hintu se opposite guri, se ulta guri judi hole sen mane dhormo noi. Te mui ei video banade mane suruarot mui hoi ekkan je mui je hoyong, mane Samma Sambuddho, Pacceka Buddho, Savoka Buddho. Te ei bepare judi mane tumi hobor no pele, ebong tumi judi mane hobor pebar sele, tumi more comment-ot janeyo, comment guri hoyo. Mui aro se bepare ninei judo guri video banem de, Samma Sambuddho hare hoi, Pacceka Buddho hare hoi, Savoka Buddho hare hoi. Te har hi huddur mane power age, shokti age, hone hokke jormai. Mui seni bekkani mane tomare detail guri bangi dim, tumi mane juni comment gurinei hole. Te arekbar jigunor harap lage sigun map sang, ar jigunor mane judi lage diba bile mui thik hoda hoyong, comment guri janeyo bile thik hoda hoyong guri. Te bekkunore juju, patturu turu.